Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Haba pinkesan halor kajing bha ke batang ar pholak tingka naga 16 Finance Commission yaki MDC jong kalyang persha. U Deputy CEM jong ka Jhadc Hills Autonomous District Council u balas ki Rimbai. U laong bha ka Synshar Paidbah ka Rukom Skhim kam julong mar Katjuh habdeng kalyang Synshar bat liang persha. Kumanshipin kan mau ki MDC jong ka VP bat ka Congress Jhadc Hills Autonomous District Council ki dawa ban pinkiu ya ka bha jong ki na ka ar pholak tingka shakasan pholak tingka na ka 16 Finance Commission. Habakran shikilat pathai kubor u Deputy CEM u balas ki Rimbai u laong da ka pensyong nongrim hagajing sam pisa balamang na ka benta ki laitri ki District Council ka GHADC ka layo ya ka bha ka bakhamret katkum ka jingkhen percentage ka balabu ya ka KHADC lamang Prapusan kulur tingka ka GHADC kayo nyapundru kulur tingka katba ka GHADC kayo arpupra kulur tingka. Uli thuo bahadian ka jingyo ay katika pisa na ka Finance Commission kila Shong Jialang jong ka Joint Parliamentary Party bat kila rai ban bha shakalyang persha kumba mar arpulak tingka ka ka constituency hendai nakalyang persha kim hun satya ya katika jingbha bat kila dawa ban penkiu shakasan pholak tingka ka ka constituency. Habaya thu halor ka Rukom bha Skhim hapo ka KHADC uba laski ulong bha KHADC ru ki bha mar san pholak tingka ka ka constituency shakalyang persha hendai ha GHADC la bha mar ar pholak tingka ka bayo ya ka mang tingka ka baret ka batang ar pupra klur tingka bat kane hi ka pen I badang tam ka GHADC ban ai bun ka bha shakalyang persha. Halor kajing aipor ban pendep yagi Skhim ke bawan lingba ka sarkar pedeng ubat laski ula pendep bakat kum kajing betha na ka sarkar pedeng hapo ka khat san tarik nailar haja arpo hendriu de ban pendep ya ka uploading hapo ka portal ya baro ki proposal scheme kat bana kalyang katanat pat kala aipor hadu ka san tarik nailar ban submit yagi proposal. Halor ka bha ka bamar ar pholak tingka ka ka constituency ubat laski ula pendep bana kalyang ki MDC kalyang persyaru kila dap ban submit ya ki proposal jongki syapo katanat. Haito awa kata kusiti lani memorandum kata submit da ki perlok na ka opposition bench. Na kalyang ki yung I hadin wada instruct lani da I ki ka order po submit ki you propose ki yak 16 Finance Commission for the years 2026-27 kama arar phaulak each constituency. Demite hadin itu wan bo ki yak memorandum wato wa UE ki san-san phaulak ko ki constituency. Hadin itu nak kaliang kayong ngakaw yang in charge ng kaning department dia konsol wa UCM hadin wada konsol UCM dai khudi ke JPP ke Joint Parliamentary meeting hadin wada chong perkhadi dai chami wato wa katkam wa da besinga ka amount wada alot chaga disi council yung ke Jhadc Hills Autonomous District Council to khian ni yo na bhai katkam ka percentage lai ke de ratio 9:8:3. Apo Khasi Hill yo ki kama kande pau apra pau san crore, Gagaro Hill yo ganya pau 2 crore, I ki Jhadc Hills yo idu ar pau 4 crore. Tenai tei dau ina kaliang ki yong ikam ga JPP haga jo kapor wa ga strict committee de ji akmat yong siam de chong perkhadi bad da divide ya ki scheme te de ye chaki opposition kama ara phaulak. Taya hadin itu siang thoi na kalian ki opposition mohon gi ya kata kecing yo. Emi ke perlok na po khasi le phone nga hadin na phone gi nga ang chapi ka mon jai le mi nga da batai che ki chaki opposition da I ara phaulak kotam the rest de I chaki wa em po ko ruling group. Kata da ko che lang goro. Te manda abi te I scheme hapo Khasi Hills le I gisan-san phaulak e. I hini I ar phaulak e. To tangwala da basic kam ka percentage ma chen wo to wa dang he ki yong ka chain kya hi ka percentage wo e ya ki opposition na bhai tai e ki san phau lak uwi go ema ka opposition hini e an phau lak tala da basic kam ka ama wo da ba lot cha ka disi council hai tai yo ki phra phau san kro I hini yo do ar phau phra kro te penyo dang tam I ki Jhadc Hills wa ebon ya ki opposition bench go ema po disi council katkam ke instruction go yo na central government wa within 15 August habduk hab pendep ya ga uploading hapo ke portal ya waro kini ke proposal scheme ki yong
Tengah nak kalian yang ngakau in charge ng department, tadap instruct ay ki waro wahap submit ki hapo ka santarik yung new August. Ya gani nak kalian ke opposition bench le, tadap submit lagi waro. Ya gani ko da ki ke kamarat paulak kuwi konsorsi dap submit ki hapo department. Hima kijing sekiat hi larapai pihak state government da bayuman kamte hag disi council le tang hag ni ngaw ni pi da biyo ga jingtip na po kasi hills la ga joy lagi nam yo to age opposition wa garuling ga jo democracy ma gani ta syang tho ye ile te kam ga jo ga pat hag to kasi one delegation ga UCM da ngau ya ke perlu ko em cha opposition wong lada kwa biyo ga jo scheme ke ma chno che I cha garuling party kita to gua man ga jo ko pat ta gua man ye ko man la ko jing skia na ba lada basic kat kam go chede ki nong yelam what leader opposition la jo man kam UCM yung gani ga si council jajan nga kai scam ha ka por ki yung la ba ye ko man kam te mang ito I jo ki opposition wa ki ruling